kachesong amedi kevan abang, ha LPC je puta ta pula hok abang. Tabon itum laso akemang akam abang. Itum bihek-ko Article 244 puri puam chok. Ta nelitum Article 244 le. Nelitum J.I. Kathar nangkethan pen social media along si ako alangli ta ASDC along do abang ta chingki, nelitum ta klem arap laso abang ke. Halaso pen aphi alangli ta bihek-ko Sixth Schedule aphuthak, Sixth Schedule alam aphuthak, nelitum aphan social media pen neli langdun bom, chini bom la bostu abang ke. Ta soplang itum chini, Sixth Schedule bostu kopilo ma. Neli mata chinine abostu, neli kharba kong tiket ke bang kali. Tadi saya dia chini chini. Ta Sixth Schedule ajakong, Sixth Schedule ajakong pusi nelitum Karbi Anglong arat atum ke si aplang meta, oh, apa ta tin election ta Sixth Schedule ajakong ta Sixth Schedule pen Sixth Schedule tu pumo. Ta Sixth Schedule bostu kopilo chini. Non nelitum J.I. Kathar, alangli APHLC non Central Committee a chairman non kethudun nelitum MP. Alangli candidate je nelitum pathaidun. Alangli pen nelitum aphan nangkethan pen, pu aphan alangli pen nangkethan. Neli angthun dak pen neli langbom, langbom, langbom lo bostu abang ke. Langdun pen neli chinilo, Sixth Schedule bostu kopilo ma. Nelitum kenan kopilo ma. Laso bostu theklonglo. Ta nelitum aphrang abang nelitum chesong, nelitum chesong dalo. Ta la phai lang patak nelitum nangpachini abang ave. Lasi chorolo, nelitum nangkethan, non nelitum pen kechetoidun, nelitum Karbi Anglong pen APHLC chetoidun, as retire, nelitum John Kathar, Ingti Kathar aphan nelitum, alangliphan, laso kapathaidun aphan ke, neli mepiklo, ako nelitum, rat dat kali, arnam arni hirjume langlong do. Non thenglo atum idik hela nelitum la thenglo, nelitum social media thenglo. North Cachar along, lam, North Cachar actually abang Sixth Schedule aphuthak abang awareness pi kom heklang. Nung helang bostu abang. Double stamp tu paching tu. Lang thenglo nang abang. Anke media along paklanglo dak abang. Gutei AAP pen pangchenglo, Trinamool Congress pen pangchenglo, Congress pen dalang tu bisi kan tu si, J.I. Kathar nangpahai nangpo si atum si metanglo bostu abang. Indigenous people pala abostu abang. Laso abostu si pahai pala tu, nelitum dak Karbi Anglong lang thenglo, chethak jang bostu abang. Alliance pen pubo Congress atum ta bang thuralo bostu abang. Lasi nelitum, laso ajakong, laso ahorang abang ke nelitum thenglo, non kevangji abang ke, nelitum son sanglim thenglo. Ahoklo. Nelitum along along lam te, nelitum rong rat atum, prai atum kesung abang ke, Arunachal along lang mane, umuk along lang nai pusi sami. Ta, nelitum theklong abang ke, labang kanglim, kanglim si chok abostu abang ke. Nelitum kagoj an pi asami, langdam long ta abostu abang kagoj na, seta ahokpet pen langlong ke, udak abang nelitum abang ke, prai abang ke, muthot te la non MP election abang J.I. Kathar aphansi, laso anapit aphansi, patok piji pusi, alangtum kepu bostu abang ke. Ta klang ahi kosuman abang ke. Lasi nelitum dak karjap te nelitum abang, ahok nelitum korte atum do, banghini bangthom do. Alangtum chepaduklo bonsita. Ta neli ta, non kesar apor ta neli ta nening chekhang-etlo bostu abang ke. Lasi pini arni an abang nelitum along vanglo, nelitum vanglo, nelitum along ta join dunlo. Neli ta pini arni pen ke, neli ta APHLC aphuthak, bihek-ko longri longpa aphuthak, Sixth Schedule aphuthak ba, Article 244, laso aphuthak. Nelitum akesung, non abang nelitum kesung pamelo. Nelitum ta Karbi Anglong rat kailo, nelitum all India ta bostu abang ke, non ke son sang leroklo bostu abang ke, nelitum democracy abang ke, virodh bostu abang ke. Si laso abostu sok matha ponsi, neli alom so sang lang pon neli mathalo, ta neli sang thekthedetlo, jo ta neli yang thekthedetlo bostu abang. Ta si neli thekthedet ta, along along ta, neli laso, pon abang ke, nelitum, ubi nelitum along ta, atum ta kacherapdunji, atum aphan lam isi ba kethan thekji, ba rong asar aphan kethan thekji, kethan kinu mo nelitum neli bang thanbom. Nelitum girja hem along dui tame, do tame, ba rong along kopine kithi kedang bom tame, dhurlo ko to sa, salam chethan nangpo. Chethan nangveklo bostu abang ke. Lasi nang arju kesong atum ke. Laso alam nelitum arjulong pin nangthan tha, nelitum than, Sixth Schedule aphuthak alam aphuthak. Ako non la APHLC alam aphuthak nelitum than dak la bostu abang ke. Lasonsi neli ta, un-an abang ke. Halaso nelitum MAC election det aphi abang ke, lason ning kechiru si bostu abang, lasonsi than bom bom dam bom lo bostu abang. Hol nangtum ang neli lang dela. Ta nelitum udak chinilo, nelitum president atum along ta secretary along abang ke, chingvai ponbom si lasonsi klem ponbom lo. Kam un-an abang klem ponlo bostu abang. Lasonlo, rong asar atum, rong asar atum, nelitum alam thanlo bostu abang ke. Kekroi kekroi ke abang chinilo bonsita, ison kethan ponbom, mum ponbom, drug ponbom, nelitum kesung. Ahokpet pen pini joso election jitu nelitum remlo, nelitum jitu election ha-endetlo pon nelitum Karbi arat, ba nelitum Inglong arat, ngai si lero bostu abang ke. Laso alam si thanlo bostu abang ke. Lasi nelitum, laso aning kipung pen. Si pini nangtum along neli nang join lo, un-an abang ke, neli ahin pen ta, rat atum abang kethan ponji, kemum ponji, laso asong abang tang ponji, nelitum nelitum kevangji. Mane April chiklo, nelitum laso election ahut, nelitum katok beta J.I. Kathar neli DPS kepahai aphansi, neli ning ta nelitum, si neli tangdun lo bostu abang ke. Un-an abang neli kerap chitu dun un-an abang nelitum, laso election ahut ta, mesen pen kehaidunji aphan, akong dun dai pahaidunji aphansi, neli un-an abang ke, katok bi aphan, Karbi arat atum aphan chuning polo, Karbi Anglong ta to-an ta, Karbi Anglong kedo angbong, nelitum, India-speakable pu an abang ke, ba pudamde te Khilonjia jitu Ohomia, ba Adivasi atum anta, lason saksi itum isivet do pen, itum, so, itum BS Kathar aphan pahai pondet pensi itum Karbi Anglong along ta itum, Parliament along ta itum dak kangtangkring pen table keteng keteng pen ta itum laso a-Sixth Schedule aphan Article 244 ta itum implement pon thekji aphan, laso aphan alangli kachetong aphan itum dak kadokave ning isivet, ning isivet, aron pupe, tang pupe, kadokave pupe, din pen itum chelangpet ta birat atum an abang laso itum so kachesong along, ban itum so kachesong mane itum kachesong hili itum kali, itum kala ahut kejok lo. Nelitum laso bai so keber lo, itum kethenei lo bostu abang. Laso so keber lo nelitum. Laso arni nelitum ning aklong pen hem pen semi tang pon ke laso apor abang ke neli pudam thang saksi, udak pudam thang saksi, nelitum udak Tarabasa puson thaksi laso arni abang nelitum kadokave adim ta aron abang nelitum ta laso arni abang hor di pen pin pen. Misa bostu choi pin pen udak nelitum kejok ya thaksi nelitum kadokave aphan chuni ponlo. Lasi neli ahin pen ta pini neli joining hoito 15 tarik si joining mass joining along neli loni bostu abang ke, ta bonseta pini re kona pulo, nelitum symbol an ta, nelitum senior nelitum lang pini panglo nelitum ahok lo abang ke, nelitum la tang-ong te, nelitum la election commissioner abang nelitum nangthan nangpi misi nangpi ko bostu me lo, ahok nelitum kangting than. Nangvek lo bostu abang ke. Ko puson ne bostu abang, torch abang nelitum abang ke damtang torch enlo, sar puson dak nelitum ma MP puson dak te, phala ke battery tanglo. Laso non abang nelitum pathang tanglo, pathang elo, chini elo, awareness pi elo. Neli ni SDC mo jasa neli ta so awareness along se neli chinilo, Sixth Schedule bostu kopilo ba. Sa ahokpet abang neli chinilo pulote non abang nelitum so kaplengji aphan abang ke, halaso kaplengji abang ke beke se so aphan jitu election amendment nangtimji aphan si itum KC dorkar do. So KC abang nelitum dorkar chinangpo, non kevangji election ahut abang ke, nelitum la KC arjan si kadokave ta pi nangpo la. PC nelitum, je, nelitum ma MP J I Kathar pahai nangpo. Lahelo neli ahin pen, nelitum kadok pen kachuri se pamthansi, neli lang itum itok lo. To, choro lo alangli, be tong pen sitame alangli ning aklong alam pen itum along APHLC along pi apotsi kevang ma, laso alam kelang sitame, ladak pen itum aphan, lasi lo, lasi non abang ke BJP pen nangkejon do, ladak alangli, Chokri Sangho aphan pen non lam kethanji aphan apor. To, aphrangsi man kedo meiphu lapen anpar sitame pini apor ladak APHLC labangso kecharipon asongjapi lapen asongjapo atum aphan sitame akero parpilo, neliphan puthot apor keme kipi apor sitame nangtum songjapi songjapo atum aphan sitame akero pi parpilo. Lasi neli ahin pen Karbi Anglong arat aphan kachiningriji mate kepaklangji alamthe ke lahenlo. Ahokpet chethan apot neli ke BJP lang, non APHLC along neli chepa-okdundelang. Puvoiphit sitame mo pen korte atum sanson thakthak si neli sitame media along lapen press media along sitame theklonglo. APHLC atum akeklem kedam keme ma keheno ma neli kaike sitame news langdunlo lasi. Athema alanglitum keklem ke lahenlo, khei lapen longri aphan kepemeji lapen kachinghonji kachelanaji aphansi alanglitum ke kaike apor sitame ilitum asar J I Kathar ke alangli ke Karbi Anglong arat atum aphan lapen Dima Hasao arat atum aphan sitame thanver, labangso alam neli sitame kethekdunlong lapen karjudunlong pensi pini apor neli sitame alanglitum akemang abang kemesen, khei lapen longri aphan kepajokji aphansi alanglitum keklem pu labangso alam neli chinidamsi pini apor ahok chethan apot nanglitum APHLC atum ke neliphan majok tame halapu nelitum ahavar na sitame klem abang pu atum dolo. Sitame neliphan majok sitame neliphan lapu le do nang, lapu le klem nang pu neliphan majok sitame pini arni sitame neliphan nangpu abang avelang. Neli ke la jitu ilitum asar J I Kathar akeklem kedam labangso news along kethekdunlong pen ajoksi pini apor abang ke nanglitum along nangkecherapdunji lapen nangkechetodunji pu neli ning aklong pen, neli ning kangsam pen pini apor nanglitum along nangkebardun ke lahenlo. Je BJP along neli facility kelongdundedet apot le neli alanglitum aphan chokche pu neli kepudam kali. Neli kaike sitame korte atum aphan sitame thanlo, chu March 21 aningve sitame neliphan nangphasi BJP akeja leader atum neliphan piloma hemso sitame nangpi lapen tangka sitame neliphan ko-an ne nanglodun. Sitame neli non ta korte atum dolo, neli haladak along sitame lasonsi neli chethanlo. Je neliphan abangke, pini pen abangke tangka setame nangne lapen lahai hemso setame nangne, neli ke just only non akemang abangke khei lapen longri kachinghon konat ma laso alongsi neli ke cherapdunji pusi, pini apor nanglitum APHLC akeja akeme kethekdun long pensi pini apor ke neli nanglitum along nangkebardun lapen Karbi Anglong arat atum aphan setame neli kachiningri kenangsot ke lahenlo. Je pini apor BJP along kedolang lapen Congress along kedolang lapen ASDC along kedolang akorte lapen angjir atum tame pini apor APHLC ilitum asar J.I. Kathar akemang along le ilitum kadokave Karbi Anglong arat akhei kedo-an setame ilitum cherap chetodun asonte neli setame, piloma ansose se nanglitum aphan setame ning samji lapen non ilitum theklonglo BJP atum ke neli setame mo pen ahoklo, inut banghini akorte atum neliphan nangpulo BJP along chepangtang thektik abang lo pu, ahok neli chepangtang thektiklo. Setame non piloma latum ke kaike setame poriborton pulo. Poriborton pu ketheklong abang ke piloma, dak 26 nong Duarbagori a constituency angkang along Dadhora PS along nelitum Dipluso ahavar along ke piloma pini arni an setame aphrang piloma nelitum me setame chohangdunpiklo. Me setame chohangdun, mane chibhongdun jengjanglo neli ke la dak along a leader atum pen setame, chingkidunver chethandunverlo. Sai jokje se a-post abang ke konat pulo ne aning kangsam nang pulo ne pine nelitum a-post abang ke nangthokroilo. Goithoi anke labangso post kopisi klemji ma pu labangso post ako nangche-en thu-etlo. Lapen kedamtang MAC election aphrang setame piloma lang kejun alang siksak ong apot lang setame nangpitu pusi nelitum anat ke setame nelitum anat ke inglong arong saisi lasi lang kecho parphang dam nangji dopikpik. Lasi nelitum choningridunlo, labangso lang nangkeklemji aphan nangchithi thulo ma. Kopine a-NGO tangho lapen kopipi atum ne vangsi party atum pen vangsi halahai atum mane netum klemji, netum klemji pu halatum piloma, central atum ta vanglo pusi ladak, Dolamara alongsi latum ke piloma, daksi kedolo, mane lahai akam keklemji dak or Dolamara along lahai akam keklemji pu aphansi ladak nangchingtonlo. Lasi lahai akam kopiloma keklemji pu abang ke anke non aphi abang ke jitu la election period ahut abangsi lahai setame abang mane study damchot. Anke election det pen aphi abang ke lahai setame piloma nangpangsamri, nangpangsamri pini apor an setame anke nelitum, piloma Dipluso ahavar along abang ke lahai ame alang atovar an setame theklongledetlo. Lapen ako chuhe setame lata ako laso alang alam ako vanglelo dak Dolamara a leader atum dong nangtoi le no ne pilo ne anke lang nangpa-survey lelo. Je water supply kedopo lasi lang konama supply survey dam mang pulo lata survey dunlo neli ke halabangso ahut pen mane thekdun longlo neli ling oi phir amatsi la election period ahut si lahai setame nangpaklang chole pu neli chini-er amatsi neliphan nang Sir John Kathar, alangli akemang alongsi neli ke pechundunji lapen rapdunji pusi pini apor Karbi Anglong arat aphan setame kedo-an ASDC lapen Congress lapen CPIML lapen BJP arat atum an setame Karbi Anglong arat atum aphan an setame choningrilo. Ilitum ke labangso asorkar jongsi ilitum la BJP sorkar jongsi ilitum Karbi Anglong ke la non ningkan pho jongsi nangpachari thulonglo pulote ilitum ke ansose si akesung vang alang pusi neli chinidam lasi pini apor neli lamthe ke la-an pensi pajutkoklo. Kardom.